Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы аинформациатә адырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәылбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Атәым ҳәынҭқаррақәа рыҟнытә Аԥсныҟа аусура иаауа рзинқәа рзы уаанӡа ирыдыркылахьаз ақәҵара иарбан ԥсахрақәоу иалагалахо? Уи иазкуп ҳанҵамҭақәа руак. Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩаду ахықә арыцқьаразы аусурақәа ирылагеит. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра ашкол хәыҷқәа рыбжьара имҩаԥнагеит акалам аԥышәара аконкурс. Зҽалызкааз ҿлымҳарада инамхеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа лаҵарамза 16 рзы аԥсшьара дцеит. Абри атәы аанацҳауеит атәыла ахада ипресс-маҵзура. Аԥсны аиҳабыра реилазаара атәым ҳәынҭқаррақәа рыҟнытә ареспублика ашҟа аусура иаауа рзинқәа рзы уаанӡа ирыдыркылахьаз ақәҵара аԥсахрақәа ралагаларазы азакәан апроект рыдыркылеит. Анаҩс иара нашьҭын атәыла ахада иусбарҭа ашҟа. Азакәан апроект ҿыц хаҳарас иалоу ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аԥсны аиҳабыра реилазаара аилатәарақәа руак аҿы атәым ҳәынҭқаррақәа рҟнытә ареспубликахь усура иаауа рзы азакәан ҿыц апроект иалацәажәан ирыдыркылеит. Уи хықәкыс иамоуп дара рзы азакәантә шәҟәқәа реиқәыршәара арымариара. Иаауа арахь ауаа, дара рзин, ма аусура рҭахума, ма бизнес аиҿкаара рҭахума, убри азыҳәан иаҭахуп ҳара ҳзакәанқәа рыла адокументқәа иашаны еиқәыршәаны иаҵаны ҳара ҳахь иҳарҭартә еиԥш. Убри азыҳәан иҳарманшәалоит убри амҩа. Азакәан апроект ҿыц хадаратәла изызку усура ҳәа Аԥсныҟа иаауа роуп. Иоуп ауаа официальная делегациа иазтәу. Иоуп ауаа аҵара зҵо иаауа арахь. Иоуп ауаа иаауа атуристцәа рҳасабла. Убри азыҳәан дара убыс акатегориалагьы ишоуп иара адокумент. Аԥсшьаҩцәа иаауа арахь ианаауа, иаҳа иашаны иуҳәозар, апаспорт ада уаҳа акгьы рҭахӡам. Ҳара ҳзакәанқәа рыла убас иоуп, уажә иаҳҳәозар, Урыстәыла аганахьала иҳамоуп уҩыза аиқәшаҳаҭра, уантәи ианаауа ауаа хымз еиҳаны иаҟамзар, ара Аԥсны авиза рҭахӡам. Убри азыҳәан, аха уи адагьы, уи авиза рҭахӡам, аха ара ианыҟоу, џьара ианынхо, ҳаргьы иаҳдыруазароуп иахьынхо, радрес, изҿу аус, рыԥсы ршьома, аус руама, убри азыҳәан ауп ари адокументқәа зегьы хырхарҭас иамоу убри ауп. Иазгәаҭатәуп азакәан апроект ҿыц ареспубликатә биуџьет аҟынтә ахарџь ҳәа акгьы шамго. Азакәан ҿыц апроект Аԥсны Ахада иусбарҭа ашҟа инарышьҭхьеит. Адокументқәа, апроектқәа иаҭаху зегьы еизганы апрезидент иадминистрациахь инаган ирырҭеит. Уи ашьҭахь апрезидент, ҳара ҳҳәынҭқарра ахада иоуп азин змоу, убарҭ адокументқәа зегьы еизганы апарламент ахь инарышьҭуеит. Уи ашьҭахь апарламент иахәаԥшны ианрыдыркыларак ашьҭахь, убарҭ аизменениақәа еибаҳҳәаз абыржәы амч рыманы иҟалоит. Аџьатә усуцәа рзы азакәан анрыдыркылалак анаҩс, аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура ахаҭарнакцәа русура акыр имариахоит. Ҳусура даараӡа иармариоит, избан акәзар, иаау арахь аусурцәа, нас аус зур зҭаху арахь иаау, ҳа ҳашҟа инаауо, азин документқәа зегь ҟарҵоит ҳа ҳҿы. Уаанӡа инаауаз арахь МВД инеиуан, убра иргон арегистрациа захьӡу, нас убри амышьҭахь ҳашҟа иааиуан, азин шәҟәқәа иаҭахыз зегь ҟарҵон ҳа ҳҿы. Уажәы нахыс ҳа ҳҿы зегь ҟарҵоит. Иҳәатәуп уажәазы Аԥсны аус шыруа 2500-ҩык инарыцны аџьатә мигрантцәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 17 1993 шықәса рзы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра еиҿкаан. Аминистрра 29 шықәса ахыҵра аламҭалаз имҩаԥысит ауаажәларратә хеилак раԥхьатәи аилатәара. Иара ауаажәларра рыбжьара аилацәажәаратә функциа нанагӡоит, абжьгаратә ҟазшьа амоуп. Ахеилак еиҿкаан ауаажәларреи, аекспертцәеи, аҵарадырреи, анаукеи, апарламенти, аполитикатә партиақәеи ргәаанагарақәа рышьақәыргыларазы. Аилатәара мҩаԥигон адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба. Иара дазааҭгылеит аминистрра еиҿкаауижьҭеи изнысыз аҭоурых, инанагӡаз аусқәа ртәы. Амш хәаԥштәаҿы быжьзҵаарак ықәгылан. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Урыстәыла имҩаԥнаго аоперациа ҷыда инамаданы Алада Кавказ арегион аҿы астратегиатә шәарҭадара азҵаарақәа. Иара убас ҳтәыла иахьаҵанакуа еиду амилаҭқәа реиҿкаареи егьырҭ иҳәынҭқарратәым жәларбжьаратәи аиҿкаарақәеи русуреи, Аԥсни Қырҭтәылеи реизыҟазаашьақәа, Кавказ зегьы аҿы ашәарҭадареи аҭышәынтәалареи рзы Женеватәи аицәажәарақәа рҿы. Акультура аминистр Даур Ақаҩба усутә визитла Москва дыҟоуп. Лаҵарамза 16 рзы Даур Ақаҩбеи Урыстәыла акультура аминистр Ольга Любимовеи еиԥылеит. Уи далахәын Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартист Хьыбла Герзмааԥҳа. Лымкаала ирылацәажәеит акинематографиа ахырхарҭаҿы ҩ-ганктәи апроектқәа. Ольга Любимова иара убасгьы илҳәеит, сынтәатәи ашықәсазы ҳтәылаҿы иазгәаҭоу аконцертқәа рҳәаақәа ирҭагӡаны ишымҩаԥгахо амузыкант, жәларбжьаратәи аконкурсқәа рлауреат Дмитри Маслеев Аԥсны аҳәынҭқарратә филармониаҿы иқәгылара. Агастроль дуқәа апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр агастрольқәа мҩаԥнагоит Тулатәи академиатә театр аҿы. Лаҵарамза 15 рзы Санкт-Петербург имҩаԥысит жәларбжьаратәи аконференциа. Уи иалахәын Аԥсны акультура аминистрра аҭоурыхтә-культуратә ҭынха адепартамент аспециалистцәа Шандро Ҟаитани Инал Џьапуи. Аконференциа азкын аҭынчреи аибашьреи раан акультура ахьчара. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра амаамын ааӡарҭаҟны иӷьычыз амаамынқәа рзы ашьаус хацнаркит. Хәажәкыра 23 рзы Урыстәыла атәылауаҩ Умар Алакаев Аҟәатәи амаамын ааӡарҭа аҟынтәи амаамынқәа жәба иӷьычит. Аҟәатәи аԥышәаратә патологиеи атерапиеи ринститут 308 000 мааҭ инацны аԥхасҭа аҭоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Аҳазылхратә еилакы аинформациала, Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа амакакақәа ахгамызт. Иахьазы Умар Алакаев ацәгьоура дшалахәу шьақәыргылоуп, уи иԥшааразы аусурақәа хацыркуп. Аҳазылхратә еилакы аусмҩаԥгатәқәа. Урыстәылеи аҳәаанырцәеи аинспекциа агәаҭаратә усхқәа рызҵаатәқәа ирызку анаука-практикатә семинар мҩаԥысит. Уи иалахәын Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазылхратә еилакы анапхгараҭаратә ҟәшақәа рнапхгаҩцәа. Асеминар мҩаԥысит онлаинла. Уи хықәкыс иамоуп аҳәаа ахысра, анаука-техникатә усеицура арыӷәӷәара. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра ашкол хәыҷқәа рыбжьара имҩаԥнагеит акалам аԥышәара аконкурс. Уи аихшьаалақәа рыла аҵаҩцәа аҳаҭыртә шәҟәқәеи адипломқәеи ранашьан. Аусмҩаԥгатә иалахәын аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа, уи ихаҭыԥуаҩ Ада Кәырҷелиаԥҳа. Акыр шықәса инеиԥынкыланы аминистрра имҩаԥнагоз аҵаҩцәа рырҿиаратә конкурс акалам аԥышәара сынтәа даҽа хырхарҭак аман. Аконкурс ажәбатәи, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа зхатәы жәеинраалақәа зыҩуа рӡыргара хықәкыс иқәгылан. Гәдоуҭа араион аҵараҟәша аиҳабы Адамыр Ҳаразиа аконкурс аиҿкааҩцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа аконкурс аҿы иалкаахаз аҳаҭыртә шәҟәқәеи адипломқәеи ранеишьеит. Аҵаҩцәа ракәзар, рхатәы жәеинраалақәа ирыԥхьеит аусмҩаԥгатә иалахәыз Џьырхәатәи абжьаратә школ аҟны еиҿкаау афольклор инструменталтә ансамбль Кьараз ашәақәа нарыгӡеит, аусмҩаԥгатә мҩаԥысуан аетнопарк Аԥсны аҟны. Аҵыхәтәаны зегьы рзы имҩаԥган аекскурсиа. Аԥсуашәа иазку адокументалтә фильм аԥҵоуп. Уи алыршахеит Аԥсуа-Абаза конгресси Алашареи рпроект Амазара аҳәаақәа ирҭагӡаны. Афильм арежиссиорс, асценаристс дамоуп аԥсуа драматә театр арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа. Афильм аԥсуашәа аӡыргареи уи арежиссиор лпресс-конференциеи анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Аԥсуа-абаза жәлар рдоуҳатә культура аҭынха аиқәырхареи арҿиареи хықәкыс иҟаҵаны «Аԥсуа ашәа» ҳәа захьӡу адокументалтә фильм аԥҵара азыӡбан. Апресс-конференциа аартуа адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс апортал анапхгаҩы Емина Лазԥҳа илҳәеит, ари афильм аԥҵара акыр шаҵанакуа. Лара иазгәалҭеит ас еиԥш аидеиа анцәырҵ зегьы еицҿакны уи адгылара шарҭаз. Уаанӡа апроект Амазара аҳәаақәа ирҭагӡаны ицәырган афильмқәа хԥа. Аԥхьатәи афильм азкын аԥсуа кәашарақәа, режиссиорс дамоуп еицырдыруа акинематографист Ҭемыр Кәакәасқьыр. Аҩбатәи афильм азкын аԥсуа ажәа, ашәа, Нарҭаа рышьҭыбжь захьӡу, режиссиорс дамоуп Дауҭ Логәуа. Ахԥатәи афильм абазақәа ртрадиционалтә аҳәызбақәа рхархәашьеи рҭоурыхи ирызкын, уи иҭыхын Ҟарача-Черкес. тәыла. Анаҩс афильм аӡыргарахь ииасит. Араҟа аныҟәаҩ ироль налыгӡоит Нина Начҟьебиаԥҳа. Лара дызнысуа амҩа уи амшын аԥшаҳәаҿы иалагоит. Амҩа дықәнаҵы ажәлар рашәақәа акакала дырзааҭгылоит. Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарақәа дыргәылсуеит. Лымҩаныҟәагьы нҵәоит ашьхараҿы. Афильм аҟны иаарԥшуп ажәлар рашәақәа фба. Иара уанахәаԥшуа иуеилнаркаауеит арҭ ашәақәа зызку, ианырҳәо, насгьы ишырҳәо. Ашәақәа нарыгӡоит Гәдоуҭатәи аҿартә фольклортә хор «Ахьышьҭра» артистцәа. Абас ала зегьы ишьҭагыланы, анышь ахьыҟоу аӡахьы инеиуан. Усҟан аҳәса аиҳабацәа Џьуау иашәа ашәара иалагон. Абас ала ашәа ҳәо, аҽада рыманы анышь ахьыҟоу ианнеилак, акьанџьа аақәхны анышь иақәырҵон, нас аԥҳә амца нацраҵаны анышь аӡы ихырҵон. Ари адокументалтә фильм 26 минуҭ роуп иахьцо, аха уи аамҭа иалагӡан ахәаԥшҩы дызгәылырго маҷым. Афильм ахәаԥшра анаҩс Гәдоуҭатәи аҿартә фольклортә хор «Ахьышьҭра» артистцәа ашәақәа руак ацыԥҵәаха нарыгӡеит. Анаҩс имҩаԥган арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа лыпресс-конференциа. Лара илҳәеит ари афильм аҭыхра агәҭакы лымеижьҭеи акыр шааҵуаз, Аԥсуа-абазатә конгресс уи аҿы адгылара анлырҭа иаразнак аусура дшалагаз, аха еиуеиԥшымыз амзызқәа ирхырҟьаны акыр дшадхалаз. Абри ахор шәара ишәымоу, даргьы срызҵаауан, абри исҭаху абриоуп, иақәнаго ашәа шәымоума, мамзар ҿыц иаҳҵару ҳәа убыс ҳааицхырааны, убырҭ ҳфильм арепертуар уҳәар ҟалозар, дареи ҳареи убыс нас, убра иааҳаԥхьаз ауаа даара ирацәоуп. Абыржәы иара ашәақәа ишәаҳауаз, абжьы ишәаҳауаз, уи жәлар рашәақәа роуп. Аха егьыс бжьыс иаҵаз уи Тимур Агрба, акомпозитор, хаҭала абри афильм азы иазку аҷыҭ бжьы инаркны иуаҳауа зегьы абри Тимур Агрбеи иҩымҭоуп. Афильм аӡыргара иалахәыз ирҳәон даара гәахәара дула ишрыдыркылаз, аԥсуа ашәа иҵаулоу ашьаҭа шамоу. Иахьатәи аамҭазы уи маҷк иадамхаргьы аҿар аҭоурых иаднаԥхьалартә иҟалар кыр шаҵанакуа. Аԥсуа жәлар рашәақәа мыӡра азыҳәаны еиҿкаатәуп абас иҟоу апроектқәа. Иҭабуп ҳәа раҳәон Аԥсны Абазатә конгресс алахәыҩцәа зегьы ааԥхьара ахьҳашәҭаз. Ахьысҳахара иалагеит. Ҳбызшәоума, ҳакәашарақәа, ҳашәаҳәарақәа, ҳабзазараҿы, ҳчарақәа рҿы ҳашәақәа ҳҳәом. Ҳкәашозаргьы џьара естрадак ҳацкәашогьы ус аҟынӡа уи алаҟәра ҳәа исыԥхьаӡоит сара, ԥхьаҟа ацара акәӡам иаанаго. Убри иԥзырго, аԥсуа иԥсуа гәаӷь ашҟа дзырхынҳәуа усуп абарҭ зҿу, убри азыҳәан лымкаала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Изҿу ансамбль аҿы абжьы ссирқәа зхоу аҷкәынцәеи аӡӷабцәеи шәымоуп, шәызҿу аус дырны, профессионалтә знеишьала шәаҿуп, ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Иҳәатәуп иара убасгьы адунеи зегьтәи аԥсуа-абазатә конгресс абзоурала афильм фбызшәак рахь ишеиҭагаз. Иаарласны иара ддырбараны иҟоуп Очамчыратәи алицеи-интернат аҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Акурорттә сезон азы аҽазыҟаҵарақәа цоит. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб идҵала мшаԥымза 29 инаркны Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩаду ахықә арыцқьаразы аусурақәа ирылагеит. Ачықьқәа, аҵлақәа хыҵәҵәаны еилырхуеит, агәам еизыргоит. Аусурақәа мҩаԥнагоит аунитартә наплакы «Аԥсны мҩаргылара». Иадԥхьалоуп атехника ҷыда. Есҽны аус руеит абригадақәа ҩба. Иааидкыланы идрыцқьараны иҟоуп 50 километр инарзынаԥшуа. Ас еиԥш аусурақәа мҩаԥысуеит иара убас Гагреи Гәдоуҭеи араионқәа рҿгьы. 29 апрель азы ҳалагеит, иахьа уажәраанӡа аусура ҳаҿуп, асабшагьы анҽышагьы 11-ҩык ауаа аус руа. Иаҳрыцқьахеит 25 километр. Ус адҵа ҳаман, абри до конца мая ҳҭамӡаӡеит. Атехникагьы адгалан ари аус аҳуа. Хырзаманк ақәамар, абри амш ныҵгазгьы аус аҳуан аплашқәа рышәҵаны. Арҭбаара ҳаҿуп амҩа. Аҵлақәа акаҿы каҳҵоит. Абжьы хымш раԥхьа иаҳрыцқьан, на второй день атәыла дырбгеит еиҭа. Особенно абри аԥхын. Иумҳәарц залшом абраҟа аҭыԥ змоу даҽа факткгьы. Аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны, мрагыларатәи ахәҭаҿы афымца алашара амҩангаразы аусурақәа цоит, ашьаҟақәа раӷьырак дыргылахьеит, аха иҟоуп иҵырҩны икажьу. Аусурақәа мҩаԥызго аунитартә наплакы «Амшын Еиқәафымцамч» аспециалистцәа ражәақәа рыла, уи зыхҟьо амҩатә машәырқәа роуп. Изхароу амашьынарныҟәцаҩцәа рхаҭара шьақәыргылоуп, рус ӡбаны ахараԥса ддыршәоит. 19 шықәса зхыҵуа ашьапылампыласҩы Заур Ҭарба ашьапылампылтә команда ЦСКА имҩаԥнагоз ахәмарра далахәын. Ари Заур Ҭарба изы раԥхьатәи хәмарроуп. ЦСКА азыҟаҵаҩ хада Алексеи Березуцки ипресс-конференциаҿы иҳәеит актәи ахәмарраҿы Заур Ҭарба ицәгьамкәа ихы шааирԥшыз. Заур Ҭарба дыхәмаруан актәи атаим аҿы, аҩбатәи аан уи дыԥсахын иоуз ааха иахҟьаны. Ҳаамҭазы Заур Ҭарба ЦСКА аҿар ркоманда акапитанс дыҟоуп. Лаҵарамза 13 рзы Заур Ҭарба ЦСКА ашьапылампыл азы Урыстәыла имҩаԥгаз аҿар рыбжьара аԥхьахә агара ҩынтәны дачемпионхеит. Лаҵарамза 14-15 рзы Аҟәа аԥкьаҭмпыл азы акомандатә чемпионат иреиҳау алига ахәмарра мҩаԥысит, уи иахшан ҩ-турк рыла. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акоманда раԥхьаӡа акәны уи рхы аладырхәт, иагьаадырԥшит алҵшәа бзиа. Дара аҩбатәи аҳаҭыртә ҭыԥ ааныркылеит. Ачемпионат рхы аладырхәт Аԥсны араионқәа ркомандақәа, иара убас ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥш спортшкол. Анаҩстәи ачемпионат атур мҩаԥгахоит ҳазҭоу ашықәс жьҭаарамзазы. Лаҵарамза 17 амш иалагӡаны Гәлиеи Иорданеи Чачбеи рымҩадуқәа рҿы амашьынақәа рныҟәара аанкылоуп, араҟа акаҭран ақәҵаразы аусурақәа мҩаԥыргоит. Иара убасгьы Гәлиа имҩаду иахьаҵанакуа ахәҳахәҭратә ҭыԥқәа аус руӡом. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, лаҵарамза 17 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ашьыжьи ахәылбыҽхеи маҷк ақәа леир ҟалоит, уахынла 8-13, ҽынла 16-21 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 14 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.